Ia, ni bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, rogoca, kakua ni dau calata. Semati iko na retio, kevaka o gadreva mo na rogoci keitou se keirau ena Mawele ena yakavi vinaka nikua, rogoca ena Dredre Ga Mo Cegu, sema mai na Viti FM 92.2 FM, se semati iko mai ena live ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua. A raica na dau tukuna tu vaka dau ni vosa vakavalagi, a talk of the devil, e? Io. E dau nodaru veitalanoataki tiko na tiko, raici koya qiri sara tu mai. A cava e via taroga o koya? E via taroga ga mo ko tiko i vei, e cava cakava tiko. E cava, se on taka na retio, on taka na retio. Ia, kila, kemuni rogoca tiko na news. Io. Dua na security guard sa tauri tiko vakavesu na gauna oqo. Ena vuku ni veika e yaco mai na dua na vale ka yadra tiko kina o koya mai Bayview Heights. O koya e yadra tiko na dua na compound, e tiko ira, e tabarua tiko beka na vale. O taukei ni vale, yabaki 52, e tiko i nona vale i cake. Rogoca tiko o koya e dua na rorogo ni vaka e rua, rua veibakatakata tiko. Io. Mani rai mai o koya vaka na katubaleka ni nona vale me rai sobu mai ra, raici nona security ni sa tu ena matamata, dua na yalewa sa tu mai tuba. Rau sa veibakatakata sara tu ga. Mani nanuma o koya me siro sobu mai me mai vakamalumutaka na nodrau veiba. Nona siro sobu mai ya qai side lesu o koya vua na nona qaraji. Qai raica o koya ni dua tale na yalewa sa davo tu kina. Yabaki 21. Ia sa mate sara tu ga o koya na yalewa yabaki 21 ya. Vata kei koya na gone yalewa ko tiko ena tautuba ni compound ni vale qo. Yabaki 18, rau veibakatakata tiko kei security. Sa mani tauri vakavesu o security ena gauna qo. Ena cala ni laba. Sa caka na veisele vakavuniwai vei gone yalewa ko mate tu ya, e sa vakadeitaki vakavuniwai ni a mate o koya ena nona labati. Sa beitaki tiko kina o security, ka qai tukuni ni o koya e vakamavoataki koya na gone yalewa tale ga ko tiko mai tuba. Ko rau veiba tiko ya, yabaki 18. Sega tiko ga ni macala se cava na vu ni laba ya, cava na vu ni nodrau veiba vata kei koya na gone yalewa ko tiko mai tuba ka qai vakamavoataki koya tale ga. Ia sa tauri tiko o koya vakavesu ena gauna koya e yaco ena dua na itikotiko mai Bayview Heights ena macawa sa oti. Noqu lesu tu mai Nadi ena Siga Tabu. Ia. Lesu tu mai Nadi ena Siga Tabu, noqu gole lesu tale tu mai Suva. E yaco mai e dua na itikotiko, sa tiko tale tu ga na irogo na itukutuku qo. E nona mai leqa e dua na wekada, cauravou, cauravou, io. E tiko na yabaki ni bula na 20 vakacaca. A mai leqa ina dua na koro voleka mai Kulokula, o iBogi. Io. Keitou pasi mai ka traffic tu na gaunisala. Keitou veiraiyaki, yaco beka vakavuna tu na, raici iratou sa na tabacakacaka ni ovisa ni ratou tu gaunisala. O mani raica sara na leqa qo, o qai vaqo, se macala na leqa cava beka. Sa mai yaco na siga nanoa, sa qai rogo vaka na irogo. O, ka beka qo keitou raica mai. E mate vakacava o? E sega sara tu ga ni se vakadeitaki na gauna qo se leqa vakacava na wekadaru qo. E laurai vei na gauna? E bati ni gaunisala. Oi, yabaki 21, cauravou? E yabaki, tiko na yabaki ni bula na 20 vakacaca. Oi. Na wekada tu qo. Au sega ni taura. E dua sa vesu vana. Se bera tu ni vakadeitaki na gauna qo, eratou se vaqaqa tu na tabacakacaka. Ia, meda na qarauna vakavinaka na noda bula, e. Kila, so na vanua da laki veitokani tu kina, so na vanua o lai tu kina, mo na qarauna baleta ni na rawa ni yaco kina so na mataqali leqa vaya, e. Io. O iko sara ga vakataki iko na digidigi kei na vakatulewa o cakava, mo na qarauna sara vakavinaka. Io. Raica na vica na macawa sa oti keitou sa qai buluta tiko ga vaka me wili tiko vakaluvequ na gone qo. Tauvi koya na mate qo na leptospirosis. Right. Mini manu. Io. Au qai vakatarogi nona nana tiko se lai tauvi koya mai vei, tauvi koya beka mai Nadroga, na vanua lai tu kina. Eratou tukuna ga ni o koya sega ni dau vakaivava, e. Na gauna me dau lai veisautaka kina na ose, lai veisautaka na bulumakau. E sega sara tu ga ni dau daramaka dua na ivava na gone qo, qai tauvi koya beka mai kina na mini manu, laki vakavuna sara ga me curuma kece na yagona. Sa qai vakavuna na nona leqa. Qaqarauni qo na kena draki, kevaka o gole mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua, daramaka tu na nomu vava, e sega wale ga ni baleti ira na ose kei na bulumakau, na vuaka. E baleti ira tale ga na veimanumanu somidi tale ga, ratou qori noda veivale, na kalavo, io, na kokoroti. Kalavo, kila ni sa da dau kana vaqo. Io. Ni vo na kakana, me ra dau biu ena loma ni container. Biu ena loma ni container, sogo vinaka qai biu ena fridge. Kakua ni so na kakana, e vo ga vaqo na kana, biu tu ga na dela ni teveli, ubi tu va na isulu ni kana. Io. Se ubi tu va na dua na veleti. Kila era na manumanu vakarerevaki qo na kalavo, io, na pusi, ko na noda manumanu sara ga ni vale, na koli. O ira qo, era kauta tale tu ga so na manumanu, me vakataka na manumanu ni mini manu, e? Io. Ka na rawa ni na vakavuna na tauvimate ena loma sara ga ni noda vuvale. Ia, sa vei kemuni na wekada, rogoca na veivakananumi tu ga yani, na vanua cava o gole kina, kevaka mada ga o tiko mai vale, ni o bera mada ga ni dolava nomudou bili ni suka, dau quata vakavinaka. Baleta qo so na manumanu rawa tale ni qasiva tu era lai i mekemeke tu beka na nomudou dela ni bilisuka. Io, kila na, io, kila na iyaya ni kana sara ga mai vale. Io. Na iyaya ni kana mai vale, me ra dau sava, da kana oti ga vaqo, sava sara vakavinaka, io, qua vakavinaka, ra dau vakawai katakata, sova kina na wai katakata. Me rawa ni vakamatea so na manumanu. Era kauta tu ira na manumanu lalai vaqo, na kalavo, na pusi, na koli, na noda manumanu sara ga mai vale. Ka na rawa ni na vakavuna vei keda na so na mataqali mate me vakataka na leptospirosis. Rawa ni kauta tani sara na bula ena loma ni noda vuvale kevaka eda sega ni da na qai mai kina na bula savasava. Me da dau maroroya vakavinaka na kakana mai vale, maroroya vakavinaka na iyaya ni kana, maroroya vakavinaka na noda vuvale, baleta na manumanu ga ko ra tu ga qori mai vale. Io. Ena rawa ni na vakavuna tale vei keda na tauvimate. Gauna cava o na qai nanuma kina mo na qai tara ena yaqona, ni o sa tukuna qori mo sa cegu? Au na viavia waraka vakalailai me viavia oti na draki batabata qo. Au raica tiko ni rau sega sara ni via wekani vakavinaka vata kei au na gunu yaqona vata kei na draki batabata. O tukuna mai liu qo sa yalomatua, kena ibalebale na gauna e oti kina na draki batabata qo sa lai yalowai tale. Sa qai. Au na viavia saga toka ga me viavia oti ga vakalailai na draki batabata qo, au na qai gunu yaqona tale vakalailai. Okay, donu. Ia na gauna mada ga qo, au se nanuma meu se vakacegui au toka mada. Au vakarerevaki sara tiko ga vei au na batabata qo. Keitou mai vale, au sa tukuna vei iratou na boys. Oi. Io, on na gita, on na gita. On na gita, tou tovolea me tou mix na ka qo. O iko vinaka ni vakahita mai vale. Vakahita, au sa tukuna vei iratou, on mai na hita. Ke sega, kemudou vinaka dou ka levulevu vinaka. Au tu qo mamare ni curu yani vaqo e vakila sara ga. Vakanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, sa vakanuinui vinaka tu yani ena kemuni vakayakavi. Donu. Ena yakavi nikua na nomuni veivuvale kece sara. Vakavinavinakataki vakalevu na veitokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.